Cha chreideadh tu e. Tha làn-thìde agad dreuchd cheart fhaighinn, a ghràidh. Sin a thuirt i. Mo sheanmhair fhìn. Muil agus meòir. Agus dè th' ann an dreuchd cheart co-dhiù? 'S iomadh duine aig a bheil barrachd air aon tuarastal. A bheil fhios agad gun robh fear le Gàidhlig à Eilean Ghiogha a bha ann an leabhar nan clàr air sgàth agus gun robh 13 obraichean aige aig an aon àm? Nise, am measg nan obraichean, b' e dràibhear ambulance a bh' ann, dràibhear bus na sgoile, fear-aiseig, òstair, neach-smàlaidh, poileas, neach-adhlaicidh agus neach-clàraidh. Cò thuirt nach b' urrainn do neach iomadh obair a dhèanamh? Ann an sgìrean dùthchail gu h-àraidh, faodaidh dhà no thrì dhiofar dhreuchdan a bhith aig neach. Mar an seo ann am Barraigh, dh'fhaodadh croitear a bhith ri iasgach, obair turasachd agus le dreuchd ghlèidhte eile, a reserved position, dreuchd ghlèidhte. Sin obair a tha thu a' dèanamh nuair a tha feum air, mar neach-smàlaidh no maor-cladaich, agus 's ann airson blasad de dhreuchd ghlèidhte a tha mise an seo. Nì e deacair tro mo ghnothach an-diugh. Chan eil dùil gum bi mi anns an uisge an-diugh. Chan eil, chan eil. Tha dreuchd ghlèidhte air a bhith aig Dòmhnall MacLeòid fad còrr air 25 bliadhna, còmhla ri Institiùid Nàiseanta Rìoghail nam Bàta-Teasairginn, an RNLI, Institiùid Nàiseanta Rìoghail nam Bàta-Teasairginn. A Dhòmhnaill, innis dhomh, dè na seòrsa obraichean a th' air a bhith agaibh thar nam bliadhnaichean? Mòr-chuid dheth, 's e ag iasgach. Bhithinn a' dol a-nuas car a' bhàta feadh a' gheamhraidh, 's mar gun do thog mi beagan a bharrachd sgilean mus uinneach. Bha mi an sàs anns an tuath nas fheàrr a bha timcheall an seo cuideachd, so obair acraichean, 's an-còmhnaidh rudan le sgòthan fad an t-siubhail. Tha sinn gu math fortanach gu bheil sgilean mara aig a' mhòr-chuid dhe na th' againn, iasgairean, daibhearan, ach can mar a tha iasgairean nuair a tha deagh thìde ann, tha iad fhèin a-muigh. Feumaidh tu car measgachadh de dhaoine a chumail, chor 's gu bheil feadhainn agad a tha car ag obair air tìr. Dè tha fàgail gun tèid am bàta a dhol a-mach, an e droch thìde a th' ann? Ach gu math tric 's e droch thìde a th' ann, aye. Nì cuideigin, 's rudeigin ceàrr aca ann an droch thìde mar gum biodh, ach bidh sinn a' dèiligeadh le taobhaichean le bàtaichean briste is rudan a tha ceàrr air engine, agus an uair sin, can as t-samhradh, gheibh sinn tòrr leithid paddleboarding is kayaks is rudan mus uinneach, streapadairean sna creagan sin, fear mu dheireadh a bh' againn, 's e fear a chuir a-mach a ghualainn anns a' chreig ann am Pabaigh. Ach gu fortanach, chan e cùis-èiginn a tha seo ach eacarsaich. Tha mi fhèin gu math eòlach air a bhith a' snàmh san t-sàl, in the sea water, san t-sàl. Ach an-diugh, tha e math a bhith ann am muir fosgailte, open sea, muir fosgailte agus tioram air bàta. Ach cha bhi mise dìreach a' coimhead an eacarsaich. Tha fear den a' chriutha, Russell, air a dhol dhan uisge, agus tha e an urra riumsa coimhead a-mach air a shon. All aboard! Tha an sgioba ga thogail agus tha a h-uile duine a' coileanadh an dreuchdan gu sàbhailte, gu sgiobalta agus gu proifeiseanta. Ciamar a tha? Tha mise a' dèanamh mo chuid fhèin gus cobhair a dhèanamh air. Tha Russell air ais air bòrd agus ann an deagh shunnd. Cha do lean mi mòran ach tha mi mar phàirt den sgioba co-dhiù. Abair dreuchd ghlèidhte. Daoine a tha deiseil agus deònach am beatha fhèin a chur ann an cunnart airson neach eile a shàbhaladh. Agus nach e a tha iomchaidh gun deach urram a bhuileachadh air Dòmhnall, an honour was bestowed upon him, urram a bhuileachadh air leis a' Bhanrigh airson a shaothair. Agus bidh leithid Dhòmhnaill a' fàgail cala nuair a bhios daoine eile nan suidhe an tac an teine, sitting comfortably by the fire, nan suidhe an tac an teine. Agus feumaidh mi ràdh gur e urram mòr a th' air a bhith ann dhòmhsa a bhith nan cuideachd an-diugh. Agus a sheanmhair, dreuchd cheart gun cheist.